Sabe ma num sonho ka ta izisti tetu Nada é que é impossível se não crer a sério Sabe ma inimigo mesmo próprio medo. Kolega, sta li ta lembra kes tempu ki N ta dançaba hip hop. Mi era uma bom e. É mori ka pessoal, mo ki nhos sta li sta Anilton Livinta ku vira nhos a inscreve na canal si nhos ka inscrito. Poi gosto ma vídeo de hoje merece. 3 videoclip ki N traze nhos li ki N tinha ki reagiba. Alguns dja tem uns tempu ki sai, ma é vídeos ki N odja N fla uau, N ten ki reagi. Ma na altura N ka reagi pa motivos ki N staba focado na otus projetos ou alvez N ta sta na nha momento zen. Na momento zen nhos sabe, N ka ta produzi vídeo, N ta sta tudo não me toque. Quer dizer, nem ka 3, era pa serba 4. Dja N pensa num videoclip também ki sai ki da txeu di papia. Mas kel-li é asuntu pa otu ora. I N ta fla nhos ma un di kes videoclip li foi parsialmenti proibidu pa YouTube. Ya, el sai anu pasadu, é del ki nu ta kumesa. Mundu ku nha dama, romantismu é diferenti, nu ta da-l pa kebra kama. Múzika txoma Pretinha, é di JP Pires. E konta ku partisipason di Fábio ST. Também nhos pode txoma es múzika di É Safada. É safada. E si? Bom, o detalhe é que a musicalidade é boa, bom sonoridade, muito ousado na letra, em algumas partes, mas mais ousado do que própria letra é videoclipe de es música. Se me fanhos, es listen foi parcialmente proibido para YouTube, ou censurado, ou publicado para certo público, ou impedido de ser olhado para certos públicos. Exatamente, só quem é que é maior de idade pode olhar esse vídeo ali na YouTube. E produção TV também que faz uma nova edição e reposta esse vídeo para sim ser olhado para todo mundo. Exatamente. JP Pires que dá moleza quando o assunto é ousadia e traz um detalhe que ainda não olhava na videoclipe cabo-verdiano. Yeah. E então que também fala de txeu de que detalhe ou mostra a imagem porque se eu sabe esse canal ali é family fam. Esqueci como é que eu falei ali. Não sei entende? Ok. E yeah, então o videoclipe foi produzido para Dope Studio, que também te suporta JP Pires nessa nova fase de seu percurso musical. Ele destaca a participação de Fábio nesse tema, que dá mais vibe nessa música com um coro muito suave, sabe? Fábio tem um talento demais, pessoal. Um grande compas que tive prazer de conviver com ele e te deseja tudo sucesso nessa caminhada como cantor, artista, tocador e tudo que as outras artes que te desenvolve. No da continuidade, então, nos trazemos gosto ali videoclipe de Djan Neguin com o tema Que Busquece Tradição. Videoclipe canta um olho e fala, uau, muito top e fora do comum, quer dizer, fora do comum habitual, né? Recentemente, o videoclipe que tem estado a sair, alguns com simplicidade, mas nesse li artista capricha no requisito de trazer traje típico, danças, tem aquela coreografia, tudo lá, te mostra uma grande harmonização em termos de música e do vídeo. Na altura, quando um olha, falava, ah, tinha que reagir, mas não queria deixa um comentário que entende ali para nós. Eu falei assim, o artista caprichou na realização do videoclipe, os figurinos, os cenários, tudo bem elaborado, que conjuga numa obra de arte. A poesia não ficou presente apenas na música, transbordou além do que se pode ouvir ou ver. Sente-se. Pode parecer complexo, mas eu senti a simplicidade, um sentir de cumplicidade que nos une pela raiz. Foi esse comentário que me deixa no videoclipe de Djan Neguin, que vem com o nome de Que Busquece Tradição. Meu mocinho lá de Santiago, leva na peito, raiz de povo. Nosso próximo também é bomba. Então não vives realidade, não conto de fada. Primeiro passo para não dar briga, tem que acaba. Nosso último videoclipe de hoje também de parte de Trumpers. Primeiro vez que eu tuve esse nome, então espero me que está pronunciado. Maltas que está nele é Derek e Will G. Louco. Maltas integrante de produtora Clacket. Es traze-nu tema Kulpa, un múzika ki é fixi pur si só y e podia tokaba bastanti si nu ka ta ligaba txeu pa kontestu vizual. Si nhos sabe, alvês ta lansadu un múzika sô un single e ka ta faze susésu, mas óki nu faze videoclip e ta sai más txeu ki si tivesi saídu sô áudiu. Y rapaz uza un stratéjia mutu interesanti pa faze es videoclip. Es uza dôs personájen di mumentu, kazal kauverdianu ki sta ta faze maior barulhu na redi sosial. Si inda bu ka odja-s, é pamodi bu ka sta na redi sosial. I es traze un kiston, alen disu, mutu forti, ki na fin propi es ta dexa un mensajen la ta fla ma amor ka ten jéneru. Li si nu sta ta fala na kiston di LGBT, nu sabe kuan prekonseitu kes pesoas li ta sufri i pesoas ka ta ten sabidu aseita-s na sosiadadi. Nton es uni kel múzika Kulpa i es traze kes dos personájen en distaki, ki é Alex i Kenny. Uh, ya, ten kes beju la, kes sénas asi, nhos intende? Ki nhos gosta di odja, N sabe ma nhos ta krê odja kes kusa la. I pur isu, u susésu du vídiu en si, ki ta faze kon ki pesoas tanbê ba obi múzika, ka? Nton rapaz uza kel stratéjia sima N fla nhos, fórti i traze es temátika li i, epá, dexa u públiku kritika ô abri un dibati sosial. Sima nu sabe, es a ta buska kada bes más spasu, sabendu ki es ta intende ma nos sosiedadi ka ta aseita-s sima es é. Nton, u fatu ki es a ta puzisiona ô, di sértu modu, ta ispõe, ka simé, pa uns pode ser mau, pa otus pode ser es a ta marka ses prizénsa. I bo, kal ki é bu opinion? I kuzê ku ta atxa di sujiston ki N traze-u oji li? Kal ku kurti más? Kal di kes videoclip li ki bu ta odja djuntu ku bu filha? Bon, kel pretinha di JP Pires la N ka ta odjaba. Ka bu skese tradison di Djan Neguin trankuilamenti. Ka nha filha gosta di múzikas tradisional. El so pô-l un batuku gósi li, el ta kurti. El ta kre pa pô un batuku, pa ba poi batuku. Ya pesoal, kel-li foi sujistons ki N traze nhos oxi. Nhos dexa nhos opinion na komentáriu i nhos partilha pa bai más lonji i nu promove kes talentus ki N traze nhos li. I N ta spera novidadis boa des i bo kuzê ki bu ta kre más nes kanal. One love.